Is mission Nollaig Macarig agus tá me sásta Gaeilge látar an campus. Tá an Charlotte Seosamh mar a cúl Luimnigh Cúpla Ceist. Díobh go teo. Dís mar agat Nollaig. Cén bheith bliain atá tú ag obair san Ollscoil inis? Tá mé ag obair san Ollscoil beagnach 20 bliain inis. An bhfuil tú ag bant solt as post mar fearm fist? Is málam a bheith ag obair I Seosamh fist mar bólam le eán daoine I ré an lé. Cén is bhí tú nar a thosaigh tú ag imánaíocht? Bhí mé anóg nuair a thosaigh mé ag imáint stocha 5 bliain d'aois. Agus caitheann ar bhuaigh tú do céad craobh sínsreach an cúndé? 97 an bliain chéine a rinne mé an áirteist. Go maith Joe, cé bhéad bán atá agat? Tá 10 mán agam ag immert mar cúlbáil le tobar fádric. Ma'n fearr. Ar bhuaigh tú craobh na mún ó craobh na héarnríomh? Tá gá craobh na mún 988 agus 990 ach ní léon caiilimar an cluiche canis in aig an gláánmór as Kilkennig in 990 hen. Cén cluiche anig go brúnaí go cuimhne? An céadúr a bhuaigh mé tidal an cúnde, bhí sé ar ás. An fearr. An bhfuil measa got ar aon imreoir go speisialta? Seasan Jimmy Barry Murphy amach ó fadó agus beidir Brendan Cummins inis. Má. Is duine atlé slán túil húdeo anna? Buchas a dí tá slán túil im rion golf I ri na seachtaine. Go mara tú an céad, Joe? Gur mágat.